Alright, so munthu mmodzi angutipangira volunteer tikuti atipempherere kuti tiyambe maphunziro athu. Tipemphere. Atate okonda muli kumwamba, mulemekezeke nthawi ya mmawa. Tikuthokoza kuti mwatidzutsa ndi moyo mu tsiku la lero. Tilinso pamaso panu kudzaphunzira mawu anu. Tikupempha mzimu wanu utitsogolere imene tikuyamba mpaka naso kutsiriza. Chifukwa cha dzina la Yesu Khristu ambuye wathu tapemphera. Amen. Okay, so kwa iwo amene akutijoyina ku maiko ena, South Africa, America, right? Amalawi nonse amene tili mu dziko lomwe muno tizikhala maphunziro awa pa osati pa Zoom pa Google Meet, right? So maphunziro awa cholinga nchoti tithandizane kumvetsetsa mabuku a ulosi. Ndikupesa tuno kwa nthawi yayitali tikamana mabuku a ulosi timangopanga focus pa chinthu chimodzi, chirombo, right? Kapena maiko akuti chani etc. Kumano taona kuna nkhani yayikulu mu mabuku a ulosi ndikuonesera Yesu Khristu. Nkhani ya chivumbulutso ndi chivumbulutso cha Yesu Khristu. Nkhani yayikulu ndi imeneyo. Okay? So ndi chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Atate ake anampasa iye anampasa ngelo, ndipo ngelo anachika mkulu wake unopasa ndani? Yohane. Ani bukulo ndi buku lokhala limene lili dzina la Yesu, ati chivumbulutso cha Yesu Khristu. Okay? So ndi uthenga umene ukubwera kwa inuyo ndi nani? Ndi ineyo makamaka umapita chani? Kumapita nthawi, right? So ndi chivumbulutso kuonesa chigonjetso chimene Yesu Khristu atadusemo ndi anthu ake ndi chipambano chonse kufika nthawi yokuti sidzagula ndikuti ndikugulitsa, ndipo chizaonesa chigonjetso ndi ufumu ndi ulemerero wa ndani? Wa Mulungu mu zonse. So focus kapena chimene tikuyang'anisisa mu buku limene lili ndikuonamo ndani? Yesu. Mwango nthawi yayitali tikayipanga study anthu amakhala ndi mantha ndi zina zotero, koma ayi tikusintha focus chifukwa tino tikufuna timukweze Yesu Khristu kothera tikunena tuno anthu a Mulungu akazindikire ndi chivumbulutso cha Yesu osati chivumbulutso cha chirombo yayi, kapena kuti no aziwe zoopsa zimene zikudza ayi. Tidusa mu zonsezo inde, koma tiona tuno ngati mene Paulo anakamba palibe mtunda, palibe nyanja, palibe angakhale imfa, angakhale angelo, palibe chomwe chingatilekanitse ife ndi chikondi cha ndani? Cha Mulungu. So tikamaphunzira buku la chivumbulutso so tikhale ndi mantha te sizitizadusamo ayi, ndithu sitili tokha. So phunziro lathu layamba pa Google Meet tadusa ndithu mu Daniel, maphunziro a Daniel kuyambira chaka chatha takhala tikuona buku la Daniel, koma mu chaka chinochi tikufuna tayambe kuona buku la chani? La chivumbulutso. So kwa anthu amene mwina akuyamba kuonera izizi ndi bwino kuti abwerere mbuyo ndikaonanso maphunziro amene takhala tikudusamo. Okay, inde tizipanga review komano sitikhala kuti tikudusamo zonse zimene nadusamo. So apa phunziro lathu layamba pa Google Meet tifuna tione kuti no ubwino wa ulosi ndi chani, chifuna timapanga study ulosi nzofunikira. Okay, so ulosi tikuti ulosi ndi chokoma cha chani? Cha mawu. Okay, so mutiwerengereko 2 Petro 1 verse yake 16 mpaka 19. Mutiwerengerako mutisegurako. So 2 Petro 1 verse yake 16 mupangani mute kuti mutiwerengere. Okay. Yeah. 2 Petro 1 verse 16 mpaka 18. Okay, 16. Yeah. Pakuti sitinatsata miyambi yachabe pamene tinakudziwitsani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, koma tinapenya maso ukulu wake. 17. Pakuti anawulandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero, pakumvera iye mawu otere ochokera ku ulemerero waukulu. Uyu ndi mwana wanga wokondedwa amene ine ndikondwera naye. 18. Ndipo mawu awa ochokera kumwamba tidawamva ife pokhala pamodzi ndi iye m'phiri lopatulika lija. Yeah, so apapa tikuthaona tuno ulosi ndiye chani? Kuunika. Okay, so tingopepesa kuti kwa lero lokha zinandivuta chifukwa tino nakonza kale maphunziro kuti tingoyambira chivumbulutso chapter 1 ndikumayenda kusogola, koma ndinasusika kuti no
5 minutes before tisanabwere live nasusika kuti no tipange phunziro ilili, so nkona ndikuipanga ilili osati kungayapira njimu. So phunziro ili ndinalipangako pa platform ya ku Jamaica, so ndinayipanga mchizungu, so kona nango itenga kuti ntipange sawa kuti tiyambepo maphunziro athu. So apa aziwerenga njiwa, so muzikhani Bible lanu koma maphunziro ena osewa tizikhati ndi ma slides kapena Bible ajiwa, so tingopepesa amenepo koma tikupesa onena kuti ati ife sitinasatire nthano ya so Petro akuyankha monga ngati mmodzi wa atumwi amene analipo Yesu ali moyo. So tikaona kuti pamakhala atatu, Peter, Yakobo ni ndani, Yohane. So Yesu nthawi zimene pakuchitira njira yake chapadera kwambiri amatenga anyamata amenewa. So Petro akunena kuti ifeyo tinamva mawu ndithu, sitinangosatira nthano ya, tinachita kupva mawu chochokera kumwamba. Ndete kabwerera mbuyo pa Marko chapter 9 verse mawu aja na amene panabwera Eliya ndi ndani, Mose, ndipo anavata tipange misasa atatu wanda uyu ndiye mwana anga amene nditani ndinkonda, mumvereni iye, right? So akupanga experience manager ndiye muone chimene akufananizira experience imeneyo. Okay, so tikupitiriza musimo mutiwerengera ndikuti verse 19 mpaka 21. Verse 19. So tili nawo mawu achinenero okhazikika koposa, amene muchita bwino powasamalira monga nyali yowunikira malo a mdima kufikira kukacha, nikauka nthanda pa mtima yanu. 20. Ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lembo chitanthauzidwa pachokha. 21. Pakuti kale lonse chinenero sichinadza ndi chifuniro cha munthu, koma anthu a Mulungu ogwidwa ndi Mzimu Woyera analankhula. So apapa ndi pamene palino kukhazikika. So akuti ife sitinasatire yani nthano, ndawapereka experience yake, koma akusindika ife pa verse 19 anena kuti tili ndi mawu aulosi okhazikika kotani koposa. So experience imene anadusa machina Petro ndikuchita kumva mawu chochokera kumwamba kuti ni mwananga wokondedwa mvereni ine, akuti zimenezo tikazipanga kumpera ndi maulosi, ati maulosi ndikukhazikikaso kotani koposa zimene akunena Paulo. Ndakunena kuti tichita bwino tikawatani tikawatsata mawu aulosiwo. So anthu ambiri amanati za ulosi zibe ntchito, akhristu ambiri amakhati alibe nazo ntchito. Okay, koma Paulo akutisimikizira ife ngati mtumwi amene anasatira ndani Yesu kuti tichita bwino tikasatira, ati ngati nyali imene iwunikira malo tani a mdima kufikira chani, kufikira mmawa utani ufike, kufikira nyenyezi itauka muyani mu mtima mwathu. Tiona ndi nyenyezi imeneyo ndi Yesu Khristu. Tipiteka vesi yake. Okay, koma pati kuvesa natuno ulosi ndiye chani nyali. So makosana apati kupanga phunziro la ulosi, so ndizi kufunsani mafunso. Okay, so mutangokhala ulo ani mute kuti muziyankha mafunso. So funso lamba ndili, tikamaona zinthu zimene zachitika zulo zili mu mdima kapena tikuziziwa, zili mu mdima kapena sitikuziziwa zimene zachitika zulo, tikuziziwa tikuziziwa mwenefe. Yeah, so zimene zachitika zulozo timazita history mbiri eti. Zimene zikuchitika pano pa tikuziziwa, zimene zikuchitika pano pa tikuziziwa. Mungopanga unmute ndizofunsana mafunso. Tikuziziwa okay. Akulu zomwe zidachitike mawa, zimene zidachitike mawa kapena chaka cha mawa mukuziziwa? Ayi mwavese. So ulosi uli ngati nyali umene umawala kufikira malo achani a mdima. Okay, so ulosi uli ngati nyali imene ikuwala kufikira chani malo a mdima. Koma ndikuwuzeni ichi, ulosi si nkhani yomwe ngutenga clip ya news kupanga basi 2 hours presentation. Ati nkhani ya ulosi ndikuwala kufikira chani nyenyezi ikwe mujani mu mtima mwathu. Okay, so kuti zimene zichitike pali chinthu chomwe timafunira lisati. Verse 20 akuti no kudziwa ichi kuti ulosi suma tambasulidwa ndimene munthu angofunira ayi, pali ndi ndondomeko zimene tifuna titani tizivesese. Ndingopereka chitsanzo ichi mene panabwera Pope Francis. Okay,
anthu anayankhula za mmimbiri tayatha amene ndi omaliza basi palibenso winanso yayi umuona ndi mwamaure anayankhula za mmimbiri right awina apanga litaya wabwera wina ndetu akumalizisa basi chichitika nchani Francis Orlando wamalira pano ukabwera no populi mona apa zatherana papa noko America so mmene musimene timapangira ulosi yayi sitimatenga zinthu zimene zili mu news ndikumazikakamiza mu Bible ayi akuti ulosi sumamasulidwa mwamene ife tikufunira privately ayi koma akuti chani verse 21 ulosi sunabwere mu nthawi yakale ndi chifuniro cha munthu ndipo ife chimene sinthawi yoti tizipita ku news ukanena kuti izuti baya koma akuti anthu a Mulungu mene anasunthana ndi chani ndi Mzimu Woyera so chimene tingachite kuti timvese ulosi ndichi one kukhala ubale wabwino ndi Mulungu osatongothamanga ungatenga presentation ine titakuona ma presentation ine ndopanga presentation komano kuti mumvese za ulosi nthani yako sungothamanga kaona kuti news kuti chani kapena akuti chani kwina nkhani yaikulu ndiyo tinoti dekhe ndikulumizana ndi Mulungu choyambirira cha ulosi cholinga chenicheni sikungodziwa zimene zikuchitika chifukwa tino anthu ambiri amakhulupirira ndi zimenezo zolinga zake ndipo chifukwa chimenecho amanga chipresentation cha 2 hours munthu akamamaliza mantha okhaokha andi zimene kale ndinkapanganso chonchi koma akuti ulosi nkhani yaikulu anthu amasunthana ndi yani ndi Mzimu wa Mulungu nawo ife munthu asunthana ndi Mzimu wa Mulungu ndikulemba ulosi umene Mulungu amuonesa iweyo ukamawerenga ulosi uchi nawenso usunthana ndi Mzimu wa chani wa Mulungu moyo wako ukuzika kuona ndani kuona Yesu actually that's what zimene zimafunika zichitika wapanga study ulosi osati no wapanga study ulosi mantha bibi kukukwera kubalika paipo ndeti tikupanga zinthu bwachani mwa ife toka so ndifuna tione pa verse 19 akamba tino nikauka nthanda mchani mu mtima wanthu so nthanda imene kapena nyezi imene ndi chani so mutipirira pa Chivumbulutso chapter 22 verse yake 16 cholinga cha ulosi ndikumvesesa ichi akuti tichita bwino tikasatira ulosi umenewo mpaka nthanda kuka yani pa mtima wathu tawerengeni Chivumbulutso 22 verse 16 verse 16 ine Yesu ndatuma mngelo wanga kukuchitirani umboni za izi m'mipingo ine ndine muzu ndi mbadwa ya Davide nyenyezi yonyezimira ya nthanda mwapona amenepe so tikamapanga study prophecy go kapena cholinga cha ulosi ndichoti nthanda ikakwe mujani mumtima ine mukapanga present prophecy kwa munthu wokuti ndosatembenuka akakhale kuti no akutembenuka Yesu akabade mujani mtima mwa munthu abadenso masopano nawo ndikufunsa nineyo mmene anthu amapangira study prophecy zimenezo zimachitika munthu amatembenuka adi ndikusata Mulungu ine nthu anatambisi zimakhala chonje anthu ambiri amakhala mantha ndipo ife cha mantha amamba kuzipangira iwo zokha zinthu kuti ngati afike nthawi yoti sitigula ndogulisa apa ndeti ndigule malo utali pena pake kuti nantu sandipeza right nembe kuzala zandekha kuti no akamazalisa kugula ndogulisa ine nzakhale ndili pati ndi pamenepo nafunso langa ndili olotatu apeza malo olo ku Americako kuti upeze malo mafunika kupanga register ndi state mapesa anewe kungopeza pamalo kumangokhala popanda any permit chani imakhaso mulandu so persecution ikamba thapeze kuna ulikonse atha kupeza ndikupeka chisanzo panali azibale athu ena I think kumpoto ambiri napeza tera agulumida malo etc right komano mapito ake ndimazamveseda kuti no anatani anawa I think ngati mmene maonera presidential address enaso anafunsa ta komano mmene zikukhaliramo ndi army ikutenganso malo a anthu kumagumulira anthu yanjani so anthu anadandalabe akumpoto fata amapeza tono akuchesa 7 malo a anthu amudzi okuti anakhazika kwambiri kale so atapita ku court amene anthu ajala awina mlandu uja ndimavesera yoncho ndipo analamula kuti mbali ya army ibwezerese zonse zimene anthu analuza so apa ndi nthawi ya mtendere othu apanga zimenezo koma munthu ayo tino ni nthawi ya chisauso sungakasumi kuna kulikonse right so chimene ninganene apa nchotena kuti tikapanga study ulosi sinkhani yaku zakuthupi ayi akuti sitikulimbana ndi thupi kapena mwazi koma ndi mphamvu za mmwamba so nkhani yayikulu kupanga prepare for end time ni nkhani yotino iweyo ukhale ndi ubale ni ndani ni Mulungu
nthanda yoyike mujani mu mtima mwako, Yesu akhale mujani mtima mwako. So the main thing ndi kuvumbulusa Yesu Khristu, kumuonesa Yesu kojani ku dziko lonse lapansi. Nkhani ya ulosi ndi imeneyoyo. Koma kwa nthawi itali imene nkhani imene simatani simachitika, imakhala ngati nanachita imba tino iyi ndi vumbuluso la chirombo, nga buku licha zinange ndi chivumbuluso cha chirombo, ayi ndi chivumbuluso cha ndani, cha Yesu Khristu. So anakamba tino ulosi ndi nyali. So kuti ulosi ukhale nyali pali zinthu zina zimene tifuna tiziziwe. Taterengeni Yobu, mutenga Yobu chapter 10 verse 21 mpaka 22. Tikamawerenga za ulosi, ulosi ni nyali inde, koma pali zinthu zimene zimachitika kuti nyali ija ikhalebe nyani nyali. Taterengeni wayilepa. Okay, bro. Yeah. Munende funso, sorry. Munende funso Edward. I just wanted to tell now. Chichewa. Ukiraruze kodi ngote nguruza mutu wayambire kuti mnatuza kuti fanire tikumvesera usanze kaso ndikuwekaso. Okay, mutu wachani? Waphunziro iyi. Oh, okay. Mutu waphunziro ni manena kuti no ulosi ndi chokoma cha mmawu. Muchizungu ndi chani? Prophecy is the sweet part of the word. Okay. Sure, I think unajua na lead. Okay, taterengeni wenepo Yobu chapter 10. So pakakhala mafunso in the study munthu andidula pena palipose ndiforokoza. So dana ndi chivumbuluso munthu andidula pena palipose ndikufunsa ndikupitiriza. 10 tiwerengereni. Yobu 10 verse 21. Ndisanachoke kunka kumene sindikabweranso, ku dziko la mdima ndi la mthunzi wa imfa. Dziko la mdima b ngati mdima wandiweyani. Dziko la mthunzi wa imfa losalongosoka, kumene kuwunika kukunga mdima. Yeah, so apa pachichitika nchani? Akuti tikupita ku dziko. So zonsezo chimene ndinafuna kwambiri tichigwire ndi apapa. Akuti dziko limene tikupita ndi dziko losarana losalongosoka, kumene chifukwa tino kulibe kuli kusalongosoka. Chuchitika nchani? Chuchitika nchini na tino ati kuwala kukhala ngati chani mdima wandiweyani. So chifukwa tino palibe ndondomeko, kuwala kukhala ngati mdima wachani wandiweyani. Ningokupasa chisanso. Okay, mutapangani mute kuti muyankhe funsoli. Tikamba ndi 2 4 6 manambala atatu osatera ndi ya 8 10 12. Yeah, wina Catherine Maribwa chita silencha. ndi mayankhaso momwemo kuti 8 10 and 12. Okay, mwazi wa bwanji Chifukwa pali patene. Okay, yabwino. Okay, Edward ine mune ali muzisata kwambiri. Tikatamba ndi 100 105 tabalika. zakuvurani. Awerengi sibwakhula boda waji pa B kuti tisatira ndi awene. Okay, so tivesa na tuno pa evo pali 2 4 6 8 10 12. Chipati pali pattern, pali ndondomeko. Kuwalako kukuchita mvesa tichoka patipitapa. Komando pa Bible palibe. So pa Bible ndi pamene pakuoneka kuti palibe chilongosoko. Kuwala kukhala ngati yani mdima wandiweyani. Zimene zimachitika zimenezo. Kuchitika nkhondo ku Israeli, nthawi yatha. Russia apange invade Ukraine, nthawi yatha. Right? Asanga papa wina basi nthawi ija nditi ndimeneyi. Right? Kwachitika COVID nthawi ija dani yatha. So munthu palibepo chilongosoko. Now chifukwa chimene chocho anthu oona anosopana amambona I think nkuluyu wabalika. Unaona? So uthenga umene ungapereke iweyo umaoneka kuti ulibe chilongosoko. Kuwala kumene Mulungu akupasa umakhala ngati chani mdima. Ndipo chifukwa chimene chocho chinense chimene ungaforokoze imakhala chobalika. So akutiuza fano ulosi ndi kuwala. Kuwala malo achani andima. Koma pakakhala tino palibe order. Zonse zimene zingaforokoze ndi ulosi zimakhala ngati chani mdima wandiweyani. So ilo ndi vuto. So tatipezeni pa Yesaya 42 verse 9. So Yesaya atiuzanso kuti ulosi kuti ukhale
kuwala chimachitika nchani. Okay, so apopo atifotokozera pa Isaiah 42 verse yake 9. Tiwerengereni. Isaiah 42 verse 9. Taona zinthu zakale zaoneka, ndipo zatsopano ine ndizitchula, zisanabuke ndizakumvetsani. Okay, so apopo tikapamvesesa. Okay, ningosintha slide ya baba otherwise ikhala yaboza. Okay, so tingweka 2025. Okay, good. Aundizathekana. Okay, so tikaona muno bwino timvesa kuti chani. Okay, akuti taonani zinthu zakale zatani zapita. So tikamaona ulosi, tikamakamba zinthu zakale, tikamba za history. Taona menepe ndipo ati ndikuuza zinthu zachani zatsopano. So zinthu zatsopano ndeti ndi zimene zili chani sogolo, zimene zinachitike. Okay, so tikamapanga study prophecy tikufunika zinthu tiziyale pansi. Zakale ndi ziti fulfilled prophecy tiona mu history. Zatsopano ndikuuza zisanachitike, future events, maulosi achani akusogolo. Tithamvesa kuti okay, zimene zachitika ndi ziti ABC 2 4 6 zachitika. Okay, zimene sizachitike njiti 10 12 ndeti ife tili pa ife ndeti tili pa 8. Mwaona amene tikukhala amenepe. So tikaona 1 2 3 achitika, 5 6 7 sinachitike, tazowa tene ife tili pa number 4. Pamenepo ndito amba kuvesesa ulosi. Ndetu ukafotokoza nchiteno anthu atha kutembenuka. Ukamafotokoza ulosi uja kwa anthu even oti no sa Khristu atatembenuka muzi wa ndani Yesu Khristu. Andi ntha kuzana kuti no chinthu chimodzi chimene chingathandize kulalika even uthenga kwa anthu oti ndi osatembenuka, even kankhale kwa anthu oti mwina ndi Asilamu, Abuda and etc. zipembedzo zina, ndi chifukwa cha ulosi. Atha kusimikiza to Baibulo ndiloona chifukwa tintonana zimene anena zinatani zinachitika. Ndipo ngati zinachitika zonse zimene zili kudza zitani zichitika. And one of the greatest ulosi umene tikuyembekeza ife ndikubweranso wa ndani kwa Yesu Khristu. Okay, so izo zimene tifuna tiziwe. Okay, nimafuna tivesiso natino taona kuti ulosi kuti ukhale nyali tifunika tiziyale zinthuzi. Okay, china kuti ukhale nyali Yesu akufunika aonekere mu zonsezo. Okay, now timafuna mutipirire ife pa 2 buku la 1 chapter 12 verse yake ya 32. Tawerenga kuti bwanji menepo. Mapapeza 2 buku ya tawerenga. Chapter 12. Verse 32. Okay. Verse 32 akuti ndi ana a Isakara anthu akuzindikira nyengo, akudziwa zoyenera Israeli kuzichita. Akulu awo ndiwo 200 ndi abale awo onse anapenyerera pakamwa pawo. Blow unmute your mic. Okay, so ndimati ana Isakara anali anthu ozowa chani ozowa nyengo, ozowa chani nthawi. Ndipo ataziwa nthawi chimene chimachitika ndi nthawi ndi ichi. Okay, tazindiyankhani makosana ndikufunsani mafunso, tapangani unmute. Ikakhala 12 koloko madzulo nthawi yoti munthu uzitani, munthu oti makupita kuntchito 12 koloko madzulo nthawi yoti utani 12 koloko madzulo wena ukaje ukaje 12 koloko madzulo ugone. Yeah. ugone 12 koloko madzulo kaza amene 12 koloko 12 koloko madzulo nthawi yoti munthu ugone. yeah mwene 12 koloko mawa pamene mwene ne so 12 p.m. chabwino yankho nje 12 p.m. 12 p.m. ine ine makhamu kudya
12 pm. Okay, yabwe nthawi zikuti okay, pakati pa usiku tize Yeah, tize well, tize yeah, for chichewa 12, chabwino mwini 12 am 12 nthawi. am 12 Yeah, am nthawi yotani yes. Yogona. yogona eh? Okay, Mm. tathokoza. Alright, sisiko komani nthawi yoti titani Tidzuke. kwa munthu anapita kuntchito udzuke 12 Mm. koloko masana ano 12 pm ni nthawi yoti munthu atani 12 koloko masana Adye. adye. Okay, so yes awofo mutha kuyankhula. Aya tiyeni ndithu tikumangirika tiyeni. Okay, so timvesesa onena kuti nthawi imanthandiza munthu amvesese chochita mwandipesa inepe. So kwa munthu oti akumvesesa ulosi amaziwa zodani zochita. So akukamba za mtundu wa Isakara. Mtundu wa Isakara tikaona muno mwino pa chivumbulutso 77 amakamba zotino gulu lina la anthu lizapezeke mu 144,000 akulitchaso mtundu wanani wa Isakara. So gulu la anthu a Mulungu akumapita nthawi azakhalanso a mtundu wa Isakara chifukwa chenera kuti no azakhala kuziwa ulosi ndi chimenezi akufuna kutani kuchita. So silinganene tino tipita kumapita nthawi aza ulosi benezo ntchito zozowa nthawi zopanda ntchito ndi kuti silingakhale mgulu la anthu a Mulungu akumapeto. Ifana anthu akumapeto a Mulungu azakhala akuziwa ulosi azakhala akuziwa sochani nthawi. Meaning to say no uthenga wabwino umene uzalalikira kumapita nthawi uzakungika kwambiri mu ulosi koma osati kungoziwa nthawi etc. Komano ndi ulosiwo anthu afunika aziwenso ndani Yesu Khristu chikhale chivumbulutso cha ndani cha Yesu Khristu. So icho nchachikulu chimene tifuna tichigwirisise. Now Yesaya chapter 7 verse 14 ndi 15 apapa pali nkhani yayikulu imene ineyo sindinkaimvesesa kwambiri chifukwa tino mmene ndinkaphunzitsira nkandozanena kuti no Yesu Khristu kuti akhale munthu wabwino inaifa zakudya zimene amadya. Okay, so verse yake makhala amene tatalengeni Yesaya chapter 7 verse 14 ndi 15 akuti chani. Ngati muli ndi baibulo mwayipeza mutha kuwerenganso tiyeni. Verse 14. Chifukwa chake Ambuye mwini yekha adzakupatsani inu chizindikiro. Taonani namwali adzayima nadzabala mwana wamwamuna nadzamutcha dzina lake Imanueli. Iye adzadya mafuta ndi uchi pamene adziwa kukana choyipa ndi kusankha chabwino. So anthu ambiri amene tinomaona aunde tino zakudya zimakhudza sochani khalidwe la ndani la munthu. Okay, so mafuta akwakamba apopo mafuta amene amachokera kunkaka mafuta amachokera kunkaka ndakamba siza uchi. So iyi inali chizindikiro chimene chinachitika nthawi ya china Yesaya kuti namwali azayima mwanchinena kasungwana kazakhala ndi pakati kinako mwana azabadwa etc. Koma tikuzanso kumapita nthawi kunaka kuno mu nthawi ya achina Mariet namwali anatani anayibadwa. So inali ulosi wapawiri ukamba sanani za nthawi ya Yesu Khristu. Tapitiriza no verse 16 mpaka 22 16 21 22 towerenga pamenepa. Verse 16. uh Popeza kuti asanadziwe mwanayo kukana choyipa ndi kusankha chabwino, dziko limene mafumu ake awiri udana nawo lidzasiyidwa. Yehova adzatengera pa iwe ndi pa anthu ako ndi pa nyumba ya Atate wako masiku akuti sanadze oterewa kuyambira tsiku limene Efereimu analekana ndi Yuda, kunena mfumu ya Asuri. Tipitirize mpaka 22. verse 18. Ndipo padzakhala mudumphe muwerenge 21 ndi 22 towerenga 21 ka ndipo padzakhala tsiku limenelo kuti munthu adzaweta ng'ombe yayikazi yaying'ono ndi nkhosa ziwiri. 22. Ndipo padzakhala chifukwa cha kuchuluka kwa mkaka umene zidzapatsa, iye adzadya mafuta, pakuti mafuta ndi uchi adzadya yense wosiyidwa pakati pa dziko. So akukamba za nthawi imeneyi kuti chizindikiro chotino nthawi ya chionongo yawo yafika chidakhala nawo tino kwachitika nkhondo namwali
azabadwa ndipo mwanayo namwalisoyo azayima mwenjera azatenga mimba. So pachifukwa chimene chocho mwana wobadwayo azatchedwa Emmanuel, ndi pachifukwa chimene chocho dziko la Israeli lizagonjetsedwa. Ndipo amafotokoza ambiri komano akambanso za mkaka ndi uchi kuti no mwanayo eti kuti azaziwe kukana choyipa ndi chabwino azadya mkaka ndi yani ndi uchi. So amakamba za mkulu amene azakhale ndithu ndi chani ndi nkhosa ndi mbuzi, zimene zimene azapezeko mkaka ndi kudyesa anthu nthawi imeneyi, right? So tikamakamba za mkaka ndi uchi, tikamakamba tikabwano pa Yesu Khristu, kodi Yesu Khristu chimene chinampangisa aziwe zabwino ndi zoyipa unayidi mkakawu, unayidi mkaka ndi uchi, unayi zakudya, kodi diet zimalumikizana ndi chipulumutso eti? So tapitani pa Luka chapter 24 verse 42 komanso ndi 43. Ndikawerenga mabuku onse achani mabuku folachi Mateyu, Mariko, Luka, Yohane sindimayerepezapo penayo ponse pamene Yesu Khristu amadya mkaka ndi uchi. Ayi, sindimapeza. Okay, ndimapeza kuti Yesu Khristu anadya di uchi after atauka, which means ugonjezeka ichimo ndi imfa. Mwapona amenepe? So anadya ndinde uchi komano zinali kuti after atauka kale. So tifunika verse kwina tawerenga nawenepo Luka chapter 24 verse 42 43. Ndipo anampatsa iye chidusu cha nsomba yokazinga. Verse 43. Ndipo anatenga nachidya pamaso pawo. So Yesu Khristu atauka anadya chani? Nsomba, right? So ndithu anadya so uchi komano tivese natuno tikamakamba za uchi ndi mkaka kapena tikamakamba za mafuta. Okay, mafuta amene akwakambawo ndachi amati butter zimachokera ku mkaka. So tivese no Bible ikamakamba za mkaka lukamba za chani? Talengeni 1 Peter chapter 2 verse 2 chani. So Petro atifotokoza kuti no mkaka ndi chiyani. Okay, so anthu ambiri akamakamba za mkaka amaona ngati mkaka ndeti ndi ziphunzitso zazing'ono nyama ndeti ndi chiphunzitso chenichenicho koma tawerenga nayo pati chani. 1 Petro chapter 2 verse 2. Ani monga makanda alero mkaka woyenera wopanda chinyengo kuti mukakule nawo kufikira chipulumutso. Okay, so tikamakamba za mkaka ndi ziphunzitso zimene zingapangise munthu amene abadwanso matsopano kuti akakule mwachani mwa Khristu. So ndimafuna nena chinthu ichi tikamakamba za mkaka. Okay, paja mpingo umayimira azimayi, mpingo umayimira azimayi, right? So the church is the woman. Koma musalote no mzimayi amayamwisa ndani ana ake kuti akule amafika poyima pawo okhaso, right? So ngati mpingo uli mzimayi tanthauza kuti anthu onse amene abadwanso mwatsopano ali ngati ana mu uzimu, ali ngati timakanda. So zimene angaphunzire zonse ku mpingo uko umakhala kuti zonsezo ni mkaka. Zimene ndikukupasani panopa ndi mkaka kwa inuyo, right? Mkaka ndi second hand food. Mzimayi amadya akadya amapanga mkaka ndikumwesa mwana ake. Ineyo ndaziphunzira zinthuzi tapemphera ndikukhala nenani mu nthawi yapadera ndi Mulungu eti zavumbitsidwa kwa ineyo ndikukupasani ino inuyo kwa inuyo ichichi ndi mkaka, right? Mukapita mukubwerera ndikamba fufuzazo zinthuzo ndi chikhano chakudya cholimba kwa ndani kwa inuyo chifukwa chokuti musiyaona tino tinaphunzira mwakuti muzithano kunena nokha kuti no Bible kuti mwakuti muzitha kunena nokha tino chivumbulutso ndi mwakuti musiyaona ta anatiphunzira ife chivumbulutso nchofunika chifukwa chimaonesera Yesu muzinano chivumbulutso nchofunikira chifukwa chimaonesera Yesu mwasiya kuyamwa mkaka mulino mukuyimano pandani pa Yesu Khristu. So that's the thing chinese chimene tingaphunzire ndi mkaka. Komano tikangofika kuti kumangodalira mkaka sindeti silingakule chifukwa chinena kuti mkaka ndofunikira inde koma mwana wa zaka 14 aziyamwa mkaka amayi ake pamakhala ndi pali vuto, right? Chimene tofuna ndiziwe nchotena kuti no chinese chimene tingaphunzire tizibwereranso ndikazifufuza zinthu zingazili choncho tikatene ndetitamba kutani kukula ndetitamba kutani kukula nzoma othana za papa. So
sinonati ndisiovera za anthu ena wamanga studies zimene zofunika kwambiri, koma after each and every study go back ukaziwerenga zinthuzo zimene akuthandiza wapo. Okay, so tikamvetsesa Yesu Khristu Yesu Khristu so ndiyo tino mawu a Mulungu osamene tingamve kwa anthu ena ndi mkaka. Okay, so Yesu Khristu paja uluso unatino Emmanuel azaziwa chabwino ndilepa after atadya mkaka ndi uchi. So tikuona ti Yesu Khristu Yohane chapter 7 tatilengene wenepe 14 mpaka 16 Yesu Khristu anadya ndi yani mkaka kapena mafuta. Tawerenga Yohane 7 verse 14. Koma pamene padafika pakati pa phwando, Yesu anakwera nalowa mkachisi naphunzitsa. Chifukwa chake Ayuda anazizwa nanena, ameneyo adziwa bwanji zolemba wosaphunzira? Pamenepo Yesu anayankha iwo nati, chiphunzitso changa sichili changa, koma cha Iye amene anandituma ine. mapana amenepe. So Yesu Khristu anthu ananda bwata nkulu yakutha ku masulira bwanji iye sanadani sanaphunzire mwanjira na Yesu Khristu kuwerenga mawu a Mulungu sanaphunzire ku masukulu ama Sanhedrin. Okay, zimene anamphunzitsa kuwerenga ndi kupanga etc ndi makhulupiriro anamphunzitsa nayi mayi ake amene ndani Mariya. Koma muone apapa sanangodalira zimenezo, analumikizanso ndani ndi Mulungu Atate wake, right? Ndi apa kunena kuti chiphunzitso sicha ndani sicha ine koma cha amene atani wandituma. Sawapanganso quote makolo ake amene anamphunzitsa kuwerenga ayi, koma apathu apanga quote ndani direct kwa Mulungu. Mkaka umathandiza munthu atani akule, umathandiza munthu aziwe chabwino ndi chani choyipa. Anthu atanati ankulu sanapite ku seminary, sanapite ku school ya college ya zaubusa etc, olo ine sinapiteko, right? Akutha kuphunzitsa bwanji ukakhala mwankaka ndipo kukula umatha panga quote direct na no izi zimene mzimu anena verse etc Bible kuti mwakuti munthu utani kukula. So mkaka mafuta ndi limene Yesu Khristu anadani anadya. Kodi Yesu Khristu anadya uchi? Tikamakamba za uchi tukamba za chani? So tapita ku Ezekiel chapter 3 verse 1 to 3. Ezekiel anaoneseda chani masomphenya, right? So masomphenya amene anaona Ezekiel anali apaderadera ife tuno amafanana, tizaona msogolomo amafana kwambiri ndi masomphenya amene anaoneseda kwa ndani kwa Yohane. So mutipitira pa Ezekiel chapter 3 verse 1 to 3 kuti timvesesa chani za uchi. Verse 1. Ananena nane wobadwa ndi munthu iwe, idya chimene wachipeza, idya mpukutu uwu numuke ndi kunena ndi nyumba ya Israeli. Pamenepo ndinatsegula pakamwa panga ndipo anandidyetsa mpukutuwo. Nati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, dyetsa m'mimba mwako, nudzaze matumbo ako ndi mpukutu uwu ndakupatsawo. Mwemo ndinaudya ndi mkamwa mwanga munazuna ngati uchi. Tawiriza verse 4 ariya. Ndipo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, muka nufike kwa nyumba ya Israeli, nunene nawo mawu anga. Okay, so tikuvesana no tikamaona tikawerenga Ezekiel chapter 1 2 ndikuzafika ku 3 tivesa no Ezekiel anali m'masomphenya ndi anaoneseda zinthu m'masomphenyamo, right? Ndipo uthenga amafunika kanene kwa ndani kwa ana Israeli. So tivesana no anapasidwa mpukutu. Now tikaona mene zimakhalira kale Bible pano pa limakhala chonchi limakhala m'buku mwana kale zimakhala ngati chipepala nguchipanga nguchi amalemba pa papyrus amati papyrus ndi makhala no anguchikulunga no chinsalu chicha. Okay, so nkonati ndikupasa mpukutu kapena ndikupasa roll, right? So mawu aulosa amene anawasida Ezekiel akufanisidwa atadya anakoma ngati chani uchi mkamwa mwake. So akwako ndikukuwuzana apa tikati tayambano buku la chivumbuluso. Okay, so wiki yamawa ndikuzapanga phunziro lotchedwa Mulungu wa chivumbuluso kapena kuvumbuluso la Mulungu buku la chivumbuluso. Okay, tivesana no kodi buku la chivumbuluso limakamba chani pa Mulungu amene timampembeza. Tisaone zimene Mulungu anatipasa ife mwa chivumbuluso patono tifuna timuzindikire iyeyo kaye tisanamvesese vumbuluso lake. Okay,
chifukwa chivumbulutso cha ndani cha Yesu Khristu chimene analandira kwa Atate wake ndikupereka kwa angelo, ngelo mupereka kwa ndani kwa Yohane. So timvesana kuti no tikamvesa Mulungu wathu ndikamano kuona zimene anavumbulutsa akuluakulu zizichita kukoma ngati chani uchi. So Yesu Khristu anadya mafuta amene amapeza mkaka bata komanso uchi. Izi ndi ziwiri zimene zinathandizira inde iye mutumiki chifukwa Yesu Khristu amakonda ku even mu mayesero ake mu kuchipululu kuti angonjesesana kwalembedwa right. Anakambanso kwambiri za ulosi, anakamba kwambiri za ulosi Yesu Khristu kusakudza kwake kusanafika anakuzachitika zakuti chenyansa yakulusira chokambidwa ndi Danieli anakamba zonse zambiri za imfa yake analosera kuchoka maulosi. So Yesu anadya uluchi ndi chani ndi mkaka right. So anakamba zonsezi tikaona bwinobwino timvesana kuti no nkhani yayikulu ndimene terengani Mateyu 24 verse 15 imene kukamba za ulusi umene Yesu Khristu anatani anapereka ati banyoni Odi chifukwa chake okay. Amwina musanawerenga tapereka comment yawo. Wilford, perekani comment. ndimafuna ndiwerenge mafuna ndiwerengeso apapa. Okay, amutawerenga tena. Okay. Chifukwa chake mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chinanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima malo oyera, iye amene awerenga kalatayi azindikire. Yeah, so akuti mukazana chonyansa chakupululutsa choyima malo oyera choyankhulidwa ndani mneneri Daniel choyima malo oyera iye akuwerenga akhale chani maso. So chonyansa chakupululutsa tinachiona kale maphunziro ambuyoyi Daniel chapter 9 tinayizukuta bwino right. So Yesu Khristu ndithu anadya chani uchi, anadya mabuku a ulosi osati masewera. Amatha kuchita zoti ndi apa sindingaphedwe yayi ndiphedwa apo. So inu ndi ineyo ndikukuwuzani mmene tikupita mapeta nthawi tizichita zoti no tiyenda step chifukwa chani cha ulosi umene tatani tapasidwa. Ani ndi zambiri zimene Mulungu atativumbulutsire maphunziro amene awa. Okay, so onse amene alandira Yesu Khristu ngati okenda naye akuyenda m'mapazi ake nawonso adya chani mawu a Mulungu. Tizikhale kuphunzira mawu a Mulungu ndithu pati pompano, koma osati mawu a Mulungu okha tikhaso kuphunziranso chani ulosi right. So masiku akubwerawa nthawi zapemphaso angakhale kaya anambazo kaya Edward kuti no ikatha phunziro la ulosi tizikhaso ndi phunziro la chani la mawu a Mulungu. Okay, ndithu zitateno zithawa makoma. Okay, so tikupitiriza tayirengereni amene apapeza ngowerengera Machitidwe chapter 2 verse 15 mpaka na 17 amene apeza atawerenga. Yeah, 10 verse 15. Pakuti awa sanaledzera monga muyesa inu, pakuti ndi ora lachitatu lokha la tsiku. 16. Komatu ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipitirize? Yeah, 10 mpaka 17. Ndipo kudzali masiku otsiriza anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana anu aamuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya ndi akulu anu adzalota maloto. So ophunzira Yesu mu chipinda cha pamwamba muzacho mama chani mawu a Mulungu mkaka komanso chani uchi. So ophunzira Yesu Khristu anakula muzizindikiro choti mu chapter 1 anaposa kuti ni nthawi iti mutabwezeresenso ulemerero kwa Yerusalemu manazara aino zokekani Mulungu zinthawi muziyo yayi koma mudikire ndi ine mudani mu Yerusalemu. Atapita mu Yerusalemu chipinda cha pamwamba amatani anayamba kuwerenga mawu a Mulungu, kuwerenga ndi kumvetsa maulosi onse ndi kufika pa chizindikiro ndi kuziwa kuti nthawi imene ali nthawi kuti apempherere yani kulandira kwa mzimu. Andichitachitika anachizindikira sanayese mu mdima ayi.
So tikaona bwinobwino kumvetsa kwa ulosi kukufunika kutithandiza inu ndi ine kuti tizindikire nthawi imene tikutani tikukhala. Tawerenga ni 1 Korinto chapter 1 verse 6. Tikubwerano ku nthawi yathu amene awapeza 1 Korinto 1 verse 6 atalewerengera. Amene awapeza mavesi ndi ameneyo tawerenga. Verse 6. Monga umboni wa Khristu unakhazikika mwa inu. Ipitirize. Yeah. Lero kuti sichikusowani inu cha ufulu chilichonse pakulindira inu vumbulutso la Ambuye wathu Yesu Khristu. So mutipezeranso Chivomboso 1 verse 2 koma pakuyamba za umboni wa ndani wa Yesu Khristu. So tikamakamba za umboni wa Yesu Khristu tikamba za mphatso ya mzimu wachinenero. So akuti even umboni wa Yesu Khristu unakhazikitsidwa mandani pa inu. Ndi verse 7 akuti no kuti musabwerere mbuyo mu mphatso ina iliyonse. Okay, so apa akamba za nthawi ya atumwi. Tikaona Chimbuzo 12 verse 17 last day movement is akhaso umboni wa ndani wa Yesu Khristu. So izizi zinachitika nthawi ya atumwi. Ndandani musakhale obwerera mbuyo mu mphatso ina iliyonse yayi. Taonani Yohana anamangidwa ifayani. Chimbuzo 1 verse 2 auti yani. Verse 2. Chimbuzo, yeah. Amene anachita umboni za mawu a Mulungu ndi za umboni wa Yesu Khristu zonse zimene adaziona. So Yohana anachita umboni za chani za mawu a Mulungu mkaka, right? Komanso umboni wa ndani wa Yesu Khristu. Amene anali Yohana. Andi tikamapita m'buku la Chivumbulutso Yohana amayima m'malo mwa ifeyo. Okay, chifukwa tapita ni Chimbuzo chapter 10 tione. Okay, tikaona Chimbuzo chapter 10 verse 9 mpaka na 11 auti bwanji tawerenga nenepe. Chimbuzo 10 verse 9 mpaka 11 ali bwanji. Verse 9. Ndipo ndinamuka kwa ngelo ndi kunena naye, ndipatse kabukuko, ndipo ananena ndi ine, dzatenge nudye. Ndipo kadzawawitsa m'mimba mwako, komatu mkamwa mwako kadzazuna ngati uchi. Verse 10. Ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la ngelo, ndipo ndinakadya, ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi, ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa. Verse 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso kwa anthu ndi mitundu, ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. So Mulungu ngati izike anatumira kwa anthu ake. Ifenso mapita nthawi pakukhala movement kapena pakuchitika chinthu china kumapita nthawi. Ene kabuku kakang'ono kazadyedwa. Buku limene linabisika, buku la Daniel, izi tinalozana kale mbuyo. Limene linabisika likuvumbulutsidwanso mapita achani anthawi. Kuti buku linasekeda Daniel chapter 12 likusekulidwa mu Daniel chapter 10. Chimbuzo 10 akuonesa ngelo ndi buku losegulidwa. Pamene mu Daniel chapter 12 ngelo akumuwuza Daniel ndi tseka yani bukulo. So akuti idya kabukuka ndiyati nkamauka nakoma koma mimba kanatani kanawawa. So akuti upitenso kudya ko mitundu manene ndi mafumu ukanenererenso kati ngati kachiwiri. So kumapita nthawi uthenga wabwino uzaperekedwa, koma uzaperekedwa mokutidwa ni muchani muulosi. Fane buku la Chivumbulutso ni buku lomalizira limene tilakhale kofunikira kwambiri mapita achani mapita nthawi. So ndimafuna tione mavesi amenewa. Mutiwerengere Chimbuzo 12 verse 17. Muziwerenga imodzi ndi ndizifotokoza imodzi ndifotokoza mpaka mmaliza. Chimbuzo 12 verse 17 kinako 19 verse 10 kinako 22 verse 8. Tiwerenga 12 verse 17 ati bwanji. Chimbuzo 12 verse 17.
verse 17. Mhm. Ndipo choka chinakwiya ndi mkazi nichinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Okay, so tinaona kuti lo Paulo amauza Akorinto kuti musakhale mbuyo ndi mphatso ina iliyonse. Anakamba za umboni wa ndani? Wa Yesu. So Paulo anakamba za umboni wa ndani? Wa Yesu. So umboni wa Yesu Khristu ndi chani? Chimusoni ndi verse 10 ali yani. Toerenga. Verse 10. Ndipo ndinagwa pa mapazi ake kumulambira iye, ndipo ananena ndi ine, tapenya, usatero. Ine ndine kapolo nzako, ndi nzawo wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu. Lambira Mulungu, pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wachinenero. So vari kuvesa no akuti anagwa pambaza kuti ampembeze iye. Komana ine ndi abale ako. Waiwa ukhala ndi yani? Ndi umboni wa Yesu. Ndaumuza no woyambira Mulungu umboni wa Yesu nenzi mwachani? Wachinene. So ngera kuna kuti iyeyo ngeroyo ni mbale pamodzi ndi wakhala ndi umboni wa ndani? Wa Yesu. Ndakuti masula ndi umboni wa Yesu ndi mzimu wachani? Wachinenero. Okay? So mwanjinena spirit of prophecy. So last movement ndi anthu pa dziko lino lapansi izakhalanso ni mphatso ya mzimu wachinenero. Okay? Now mphatso imene ili mwa mmodzi kavenatu kuti chani? Tumusote ndi verse 8 ali yani. Pamene tikutseka. Towerengereni pamenepo tumusote ndi verse 8. Verse 8. Verse 8. Ndipo ine Yohane ndine wakumva ndi wakupenya izi. Ndipo pamene ndinamva ndi kupenya, ndinagwa pansi kulambira pa mapazi a mngelo wakundionetsa izo. Verse 9. Ndipo ananena kwa ine, tapenya, usachite. Tapenya, usachite, ndine kapolo nzako, ndi nzawo wa abale ako aneneri, ndi wa iwo akusunga mawu a buku ili, lambira Mulungu. Now mwapava pamenepe zimene zinachitika kwa Yohane mu 19 verse 9 and 10. Naiso anagwada pasoda mpembeze ngeri. Fati chimwe anaona chinali chokoma kwambiri. So inuwe ndi ineyo ndikukuwuzani zimene titambe kuona malosa zikhala zokoma osati masewera. So akuwuzira yani verse 9. Ndipo ananena kwa ine, usachite ichi, ine ndine mmodzi wa abale ako aneneri. Mwapona pamenepe? Muchicho anakamba senje? Makosana, muchicho anakamba sono anenere, sanakamba nenere. Tani yankeni? Yeah, so ati ine ndine mmodzi wa abale ako ndi aneneri. Mwaona pamenepe? So tikalenga statement ya Chivumbulutso 19 verse 10 ndi Chivumbulutso 22 verse 9. Tivesa anena kuti ngeroyi ndi mbale pamodzi pa iwo amene akukhala ndi umboni wa ndani? Wa Yesu Khristu. Okay? Umboni wa Yesu Khristu ndi yani? Mzimu wachinenero. 2. Akutiza fano ngeroyi ni mbale pamodzi ndi ndani? Ndi aneneri. So tikatenga ma statement osandokaka pamodzi tivesa anena kuti yani ngeroyi ndi mbale pamodzi ndi abale yo ndi ndani? Abale yo ndi aneneri. Aneneri ali ndi chani? Mzimu wachinenero. So kumapita nthawi the last movement pa dziko lino lapansi izakhala anthu amene aine mphatso ya mzimu wachani? Wachinenero. Azakhala akudya buku la Daniel ndi Chivumbulutso la ulusi. Azakhalanso anthu amene akumvesa mawu a Mulungu, uthenga wabwino. So uthenga wabwino uzaperekedwa mu context ya chani? Ya ulusi. Koma kuphatikiza sezi azakhalanso pakati pawo pali mphatso ya uneneri. Kumazindikira zimene zitachitike mu nthawi yawo. Ndi chifukwa mu nthawi yoti sagula ndi kugulitsa azakhala kuzindikira zonse zimene zinachitike. Palibe chimene chizagwetse mphayi. Mulungu azayankhula inu ndi ine. Tikafika nthawi imeneyi Mulungu azayankhula monga amene amayankhulana ndi achina Mose. Kuti pasa ife chinenero monga limene amayankhulana ndi achina Yoshua. Mulungu achita zimenezo ndi pasa ife mauthenga apa aderadera mu nthawi ya chizunzo mpaka kufikira chilekezero cha nthawi apa chani? Yapasi pano. So izi zichitika posachedwa apa. So ni mphatso
ya mzimu wachinenero osati neneri moza koma mphaso ya mzimu wachani wachinenero kupeleka pakati pa ndani pa aneneri. Mulungu alemekezeke chifukwa cha nthawi imene ndakhala nayo ndiseka ndi pemphero. Mafunso ndi makoments tabwera afterwards, tiseke maso tipemphere. Ambuye tifuna thokozina padera chifukwa cha session yathu yoyamba imene inayamba ndithu panali ndi mavuto ndina koma mwadalitsa ndithu ndikukweza uthenga wanu. Mwakalemekezeka Ambuye, mukadalitse onse amene atamvera afterwards ndikuwapasa iwo chiyembekezo. Mukhale nafe muzina la mphamvu la Yesu Khristu mphera. Amen. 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 Yeah, so nthawi ino Amen. nthawi ino titakhala ndi mafunso.